Merhaba. Öncelikle kış aylarında çocuklarımız özellikle yetişkinler için de geçerli bizi gripten, soğuk algınlığından koruyacak ballı bir karışım tarif vermek istiyorum. Kesinlikle %100 faydasını görüyorum. Özellikle gece öksürüklerinde çocuklara, geniz akıntılarında çok faydalı. Şu şekilde zencefillerimizi şu rendeyi kullanıyorum. Rendeledikten sonra bir çorba kaşığı kadar şöyle bir kase hazırladım ben karışımımızı. Bu karışımın içine bir çorba kaşığı zencefili rendeliyoruz. İçine bir tatlı kaşığı zerdeçal. Sonrasında yarım limon sıkıyoruz. Ve yarım bir çay kaşığı da yeterli. Karabiber mutlaka. Öksürüğün dindirilmesinde çok etkili. Bu karışımı iyice karıştırıp bu şekilde kasede buzdolabınızda bir kış boyu saklayabilirsiniz. Çok etkili ve faydalı. Kullandığınızda bebeklerinizin özellikle 1 yaşından sonraki bebekler için geçerli. Kullandığınızda öksürüklerin dindiğini, burun akıntılarının da azaldığını fark edeceksiniz. Geçmiş olsun diliyorum. İyi günler.